agom katidak lokom dupuriyam katiye édémpé. Mane recharge kuma mélé poisa dém katidak bone. No supak édík mane recharge dang mélé édíko. Recharge. Moyabom yapkolo yapkolo ommangém sidaga. Kapar upar kamé ngodak supak sé, ngo dolung sé, odokké sé bulu ajjoko mane okkapi kason bulu, game nai sudakson bulu. Okkapi kan nolu? Mane okkapi ka? Smart meter birung émna ngolukké aipé osubidha rune. Mane okkapi kan, okkapi kan yubdeng mang. Tani apin dodoin dobek kumang. Mane okkapi dang supak smart dé okkapi dung asolote. Poisangém dekko ladung de oro pigel mas nikhar agom katidak lokom dupuriyam katiye édémpé. Mane recharge kuma mélé poisa dém katidak bone. No supak édík mane recharge dang mélé édíko. Recharge dé hisab kakumang. Supak édík, 100 toka dé dudinongko gídak lokom. Édém pirune. Odokké je mane yora do sin ako édíle mane adai pak. Adai pak da. Odokké sékké sékké adai kan mane édílo édílo adai kan mane ajjoko lukuto kabar. Konyum kahina yumato i, arai ganggapé, yokpakla, ommang gorom na. Tarokké, 12tang kéram dokké adai kabo. Adai mane, jitu, ekdom mane gorom sal dungai nu. I gorom, ommang gorom sala, moyabom yabla, tamidé gorom lupangai mabong. Édémpé mane okhanti ya. Nolu édém édíko recharge kan na. Édémpé recharge, ame 100, 200 émna lokom 500 émna recharge dak boy. Mane 500 dé, 500 upor obong. Mane édé ek mangkoi gímang. Gímang, ek mangkoi gímang. Ek mangkoi gímang. Ek mangko sin gímang. Sékoi jodi nolu ngope jodi mola mane ko baki pregnancy ki dupé mul séko serious noko ki dumílo okkapi dak kuno mílo. Odo tu aipé osubidha dakbong. Line dé kamam. 1500, 2000 pirungku. Poisa ra abar oro ko line dé kedeli okoi. Mane édé recharge dé no jodi dekko mane pen sen séko, oko ki fridge oko use mílo, komke din jabo mane. বেছি, এইটো কমকে দিন যায় আৰু তেতিয়া। Oroké bulb-or na fan-or use mílo ajjoko rehai dang ne. Mane supak édé yora do, mane recharge dé adai yekubong, baki yora do komoi do, baki longo do mílo eku nai. Yora do adai gom yora do mitpak kabong. Gorom da gom sin, ako recharge koribo লাগিব. Ako poisa kaman recharge. Kaman opé dé, bole jeneba delivery kana opé ko. Bí opé dé mane pregnancy ba serious namik dung. Édé ami dé bolo, édé moi dokolok pain bolo. Osubidha dakku boy. Oro tu aru kapiye bo lugungai mabong. Édé mo payam kostol du pai bong. Poisang kamama. Édém pidun na, supak sé ngoluk dolu so, mane malakono, kegor ko aru édémpé sappu sé dangne okkon, mane. Édémpé ingabam dung ngoluk dolu so. Kegor ko dang sé ngoluk dolu ngo so. Mane édém pine, mane, jitu box dé kegor ko dang, mane meter box dé. Da dolung appu sé. Édíko iye soni. Oro ka Ligir Bari dang kamang sémpine? Dung. Appu sé dungap dubo. Prai dungap dubo. Mane Okola bako kamang émnam ko ngoluk ki gom paisu baru, Okola dolu nai buli koise. Doke Ligir Bari sé la, mane Major Bari sé dung. Ngoluk Major Bari sé tu eghor dughor mane baki ase aru. Appu sé ém kandak boi. Appu sé ngoluk. Saru sé, yoma ngoluk eki tapko ba, eki noluk kédíko, noluk supalo kédíko mane recharge na nikalo. Recharge-টো এতিয়া dumangko bidungo mine, emang bidungo mine. No édé recharge dé? Emang dé supak 400ko bhorai kangga. 400, keidinko kan? 18 din. Mane 18 dinko po. Mane 18 din gole. Mane, okko nolukké mane fridge sridge nai eneke. Kamang fridge okko kamang. Simple pé mane jolai mula adok din lagi dage. Odokké mane, bí édé sin bí 18 din dokké jodi par হৈ যায়, jodi শেষ হৈ যায়, bí yora dagom bí যাব আৰু ন যিমান serious হওক, একো মানে ফোন চোন বোলো receive নকৰে আৰু। আকৌ recharge মানে দিলেহে মানে recharge কৰিব। Recharge. Apa dupé? Sémpéna idung asolote sé dolu sé ngoluk ngok aík dolung ai asolote Major Bari, ki Disangmukh dokké ríktok dé sé ngoluk aík dolung ai. Agom dé sémpi dung asolote rega. Sémpi dung hupak mane okkom recharge di, édíko mane recharge to boda no hupak, mane recharge to. Nokko jodi jiman pare no line dé mane bím use yen mane fridge mílo ba TV ko ki jikunu hi-fi okkoi ko no use mílo kom din jabo, olop simple bulb kola fan ako solai mílo okoman dintu jai no. Dintu jai. Kintu mane problem doko idu na supak ngor mane lubi pare kama. Mane gaina mane problem dé sémpas jodi supak mane appíng hubidha mang ei. Hubidha mang. Sobe hubidha nohoi no. Sobe hubidha nohoi je kapé mane sékoi ké mane mola mane opek dung. Sékoi bí serious né, sékoi ba ki pregnant opek dung, sékoi kokang ajon botago duma sarimang kidago. Dopé, édé omoi do jodi line do jodi bík recharge dadai mílo. Ei? Bí okolok, édé yumon okolok bí pala bík recharge en, bík osubidha hol jene, bí okolok pala bík recharge en. Ei? Dok édé meter dém bí pangku ko maiyé ne na sei smart? Agotké meter dém lagidaku ngolu. Agotké dé aidagai, aidagai. Aidagai. Mahe ngolu 400 dodagomé ngolu mo. Mahe jeneba nokké atkoi hok lage, édém nolu ba kapé idagom ba ki mane doriye nei. Jeneke hok, mane mahot jiman bill hok, édém nolu mane jentene holeu mane দিব পাৰে ei. Supak ako yumo do yora majnikat jodi 1টা 2 বজাত যদি লাইন যায়গে, এইটো সময়ত যদি ল'ৰা, এই অকণমানি ল'ৰা আছে, sé ko sé yumot bík গৰমত আমনি কৰিব ন? Supak ako yumo yorat bí okolok bík 400 ba ki 500 pala bík recharge. Aipé osubidha dak. Kapatopé réngamé mane gainé mane problem dé sémpi dung ngo mane dolungé ngo kintu mane bonai mang émna ngo mane mél dungai kintu sé agom sém ngo longkobong এক সপ্তাহ আগতে ngo ki Disangmukhot ngo ki paisilu buari ekké ngo mane aipé jur dagai sé agom sém kintu ngo moire ngo patoma. Dé problem dé sémpi dung dé main thing mane problem dé émpé sé ko ki kaman opé dé. Sé ekdom problem na moi dé mane sob gute dolu sok bulu mane boai ligel bulu ki gang kum daga dé jitu box dém. Bulu kintu sé dolu sok eki tani de bulu যে গম নাপায় যে এইটো situation যে buluk হ'ব émnam dém bulu গম পোৱা নাই। কিন্তু supak এনেকুৱা হৈছে, sé koi 500 recharge dung, fan ko চলাই dung, ba fridge ko koi dung, bulu গম নাপায় যে sé budi ladaiyen bulu গম নাপায়। কিন্তু এনেকুৱা moi ladai dung na mutote kokang aji dak sékké pregnant, sé koi serious. Édé opé dé mutote bí yubdune mane dardun okkosin mane lubi lamang mutote বহুত বেয়া লাগিছে। সেইকাৰণে bulu mane ludak je agot dok jintu mane meter box dé. Édé যিমানে bill হওক mane lage bulu mahot bulu dore. Kintu sém bulu mane lagimang dak kadak lang appíngé sémbum jurpé lagidak, sémbum mane দিব নালাগে, কাৰণ yumo yora do বহুত situation বেয়া হৈ যায় এইটো। Édé lang appíngé jurtoka sémbum mane bum আঁতৰাব লাগে আৰু আগত dokka যি আছিলে এইটো মানে দি দিব লাগে। আৰু ngo sémbum palangka dil dopa sila sémmo lugela ngo Sanjimili Mising réngam kure.